Kwacha, kwacha kwayela, kwacha, kwacha kwayela, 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 kwacha, kwacha kwayela, kwacha, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Amai, tiye tikaona ngwazi. Amai, tiye tikaona ngwazi. Azibambo, tiye tikaona ngwazi. Dziko la Malawi likuchita kafukufuku wofuna kupeza ngati nsomba yayikulu ya catfish ili ndi kuthekera kowetedwa m'madzi a ku Malawi, komanso ngati nsombayi ingakhale limodzi ndi nsomba zina zimene kwawo ndi kuno ku Malawi. Akatswiri pa nkhani za ulimi wa nsomba akuti nsombayi imakula kwambiri ndipo ndi yosavuta kuyidyetsa, kamba kuti zambiri mwa zakudya zake ndi zamasamba. Izi zikutanthauza kuti alimi atayamba kuchita ulimi wa nsomba imeneyi atha kumapeza phindu lalikulu. Chatsala pano ndi choti akatswiri ayiwunikire bwino nsombayi pofuna kuonesetsa kuti sikuyika pa chiopsezo miyoyo ya nsomba zina isanaperekedwe kwa alimi. Koma kuti nchifukwa chani akatswiri ayika chidwi pa nsombayi pakadali pano? Atiwonge Soko Nyirenda ndi mmodzi wa akuluakulu azakafukufuku wa ulimi wa nsomba kumalo a National Aquaculture Center, ndipo akufotokoza zambiri za nsomba ya mtundu wa carp. Catfish ndi nsomba yachilendo yoti simapezeka kwathu kuno ku Malawi, komano pa station pathu panopa inapezeka foti kunoko ndikuka kwa kafukufuku. Nde nsomba imeneyi anayiona kuti ili ndi potential chifukwa choyamba imakula kwambiri, komanso chakudya chake imapanga depend kwambiri pa zakudya zachilengedwe ngati maudzu, imadya ngati zimenezozo. So nde muyiona kuti ikukula kwambiri, komanso in terms of feed it's cost effective, simadya kwambiri. Olo mutati muyipangire feed yake ngati protein source yake, ndoti mupanga plant based protein source instead of zathu zinazi zomwe timazipanga. Protein source yake imakhala fish meal, which is a bit expensive than imene iyi. Sono nde kafukufuku amene timapanga ife kuti kodi nsombayi titati tayibweretsa kwathu kuno, tayiona ubwino wake, komano idzakhala bwanji ndi nsomba zathuzi? Mudziwe chonena kuti nsomba zathu zomwe zimapezeka ku Malawi zimapezeka ku Malawi kokha, sizimapezeka kwina kulikonse. Nde ifeyo it's like a pride kwa Amalawi ife kuti tili ndi treasure yathu yoti sipezeka kulikonse. Inde, as long as tikufuna kupanga improve ulimi, kwathandiza alimi kuti azipeza nsomba zokula msanga, komanso tionetsetse kuti zachilengedwe zathuzo sizikuonongedwa. Nde inabwera pa station pano kuti tiyipange study kuti kodi imakhala bwanji, imadya chani, imabereka bwanji, nde titati tiyiphatikize ndi zathuzi ikhala bwinobwino, siyiwononga. Foti pali ma cases ena ngati ilese ku Lake Victoria or Lake Tanganyika, anabweresa amati Nile perch, nsomba yachilendo yoti imakula msanga, komanso samadziwa kuti it's carnivorous. Inapezeka kuti inadya nsomba zonse mu nyanja muja. Nde ife ma situations ngati amenewo sitimafuna kuti azachitikenso kutiko ku Malawi kuno. In fact, tinayibweresa kayi pa station pano kuti tiyipange study. Tikamaliza kafukufuku athu ona kuti okay, pano titha tavomereza, tadziwa chilichonse cha nsombayi, itha kukhala bwino ndi nzake, nde tizathano kutsogoloko ma policies athu akazatiloleza, tizatha kuyitulutsa ndikumapatsa alimi kuti azitani, aziweta. Koma padakali pano mlimi akapezeka nayo timakalanda, chifukwa kuti boma silimaloleza kuti munthu atani, akhale nayo nsombayi, foti imatha kukula kufika mwina 4 kgs, 5 kgs, which is bigger than chambo athuwa. Nde 4 kgs, 5 kgs zikhalemo 20 munyanja muja, ndoti kapati kamene koko nsomba zisafala, foti izi zizidya kwambiri komanso zizipanga occupy space yambiri. Malingana ndi Anyirenda, muli mwa nsombayi muli phindu, koma kuti sangayerekeze kuyipereka kwa alimi pakadali pano. Ena tsopano nkumafunsa kuti chidwi cha dziko la Malawi ndi chotani pa nsombayi mpaka kukhazikitsa zipangizo ndi nthawi komanso akatswiri kuti ayifufuze. Okay, potential yayikulu imene tinaona ndi kukula kwa msanga, komanso imakhala ndi mnofu wambiri. So mukaona pa fish processing, mukaona in terms of mukapanga process, kupanga ma fillet, ma fillet aja amakhala odulirako. Ndikutanthauza kuti iyi nsomba imene yayikulu imenso ili ndi mnofu wambiri izitipasa ma fillet otani, ochuluka. Ndekuti ngati mulimi ali ndi access ku nsomba iyi and akupanga fish processing kumatulusa ma fillets, ndoti value ya nsomba ija ikwera kwambiri pogulitsa ma fillet aja. That is one of the potential imene tinayiona. Komanso nsomba iyi, it's very marketable ku misika yakunja. Nde titati takhala nayo ndikumayipanga export, ndekutinso Malawi izipanga gain forex kudzera kugulitsa chani, nsombayi. Pamene kafukufuku ali mkati, alimi akukumbutsidwa kuti dziko la Malawi lili ndi mitundu inanso yochuluka ya nsomba imene atha kupindula nayo. Ulimi wa nsomba monga kampango, chambo komanso milamba ndi wopindulitsa, koma chofunikira ndi kuzindikira momwe alimi angasamalire nsomba zawo ndi madamu awo ndi cholinga choti apeze phindu. Mayi Nyirenda akuti ulimi wa nsomba ndi wopindulitsa kamba kuti ngakhale nthawi zambiri umachitikira m'mitsinje ndi m'madambo, ulimiwu umagwiranso m'malo ena amene nthaka ina aguga ndipo mlimi sangabyalemonso mbewu ina iliyonse. Ulimi wa nsomba, kunena chilungamo, ndi wopindulitsako basi, chifukwa chokuti one, mumayika pamene malo aguga, pamene simungathe kuyikapo olo mpunga olo chimanga, mutha kuyikapo damu la nsomba. Ndekuti ulimi wa nsomba ndi wabwino kuti umatha kupanga utilize malo amene angokhala, komanso pamalo ochepa ko basi. Let's say kuti mwakumba damu lanu la 400 square meters. Mu 400 square meters mutati mwayikamo, tikuyika, tikamalangiza anthu timene kuti let's say kuti tikupanga stock 6 fish per square meter, mupange 400 times 6, ndoti muona ndi nsomba zingati zomwe mwalowetsa mmenemo. Komanso imakhala pa mtengo wotsikirapo. For example, let's say kuti wagula nsomba zako, ana nsomba amene timagulisa ngati kunoko 30 kwacha eti, nde wazagula 1000, walowetsa ndalama zako, wagula ana nsomba 1000 imene ikupatse ndekuti ulipira ndalama zinga 30,000 kwacha eti. 30,000 kwacha wagula nako ansomba, wakayika mu damu, wadyetsera, zamba kukula. Nsomba zija zakula, utenga nsomba imodzi chambo pansika imagulitsidwa 1200. Nde mupange nsomba 1000 times 1200, upeza kuti iku 30,000 yako unalowetsa ija ipezeka kuti yatuluka, komanso yapereka ma percentage even more than that. Nse ulimi wa nsomba ubwino wake nuna kuti it gives you a return of 50% of what you invested. Nde ubwino wa ulimi wa nsomba. Komanso ulimi wa nsomba, kupatula amene popoti ndrama, komanso uje nutrition wise, nsombatu ili ndi mafuta abwino abwino kusiyana ndi nyama zomwe zimatha kubweresa gout, zimatha kukubwereserani ma cholesterol problems, ma heart diseases. Koma nsomba muli omega 3 ndi omega 6 amene ali wabwino wambiri, mafuta abwino ambiri muthupi la munthu in terms of ma heart diseases aja. And anzathu kunjaku amakolola mafuta amene aja ndikumapanga ma pills amene anthu amatha kumamwa, kumapanga boost nutrition yawo. So nsomba ndi yabwino kwambiri. Tikamauza alangizi, wina akanapanga kafukufuku kuti mu diso la nsomba lokha muli ma nutrients onse, ma nutrients onse amene mungafune. Kutere kuti mwana wang'ono kuti muzimudyetsera mitu ya nsomba ija, muona nzeru ku sukulu asiyana ndi anzake. Olo ndikupaseni a practical example: mukaone ana amene amapezeka mbalimbali ma lakeshore areas ndi ana akuntunda, muzaone thanzi lawo limakhala losiyana. Ana aku ma lakeshore aja amakhala thupi lowala bwino komanso osalala chifukwa chokudya kwambiri chani? Nsomba. Chimodzi mwa zinthu zimene zikupangitsa kuti ulimi wa nsomba ukhale pawokha, makamaka pa nkhani yobweretsa phindu, ndi mfundo yoti mlimi amakolola kangapo pa chaka. Izitu ndi ndalama mthumba chaka chonse. Mayi Nyirenda akufotokoza kuti nthambi yawo ikulimbikitsanso njira zokololera nsomba pang'ono-pang'ono ndi cholinga choti alimi azitha kupindula ndi ulimiwu chaka chonse. Akapita m'madera kukaphunzitsa alimi, alangizi amalimbikitsa alimi kuti nthawi ndi nthawi adzilekanitsa nsomba zazimuna ndi zazikazi kwa kanthawi ndi kuzazibwezeretsanso m'madzi pa nthawi imene akufuna kuti ziswane. Izitu, malingana ndi Mayi Nyirenda, zimathandiza kuti nsombazo ziswane mwamnanu. Zimakhalatu ndi zitsa. Kutere ku nsomba yayimuna ija ikafuna kupanga attract yayikazi, eti, nkhati tikakhala anthu timapeza kuti kuphoda ko kuphoda kwa nsomba kumakhala kupanga chitsa. So imene ili ndi chitsa chachikulu chooneka bwino, nsomba zazikazi zimatani? Zimathamangira amene uja. Amene uja ndi amene amapanga mate ndi ambirimbiri. So mukakaona mu damu lathu, tikaphwetsamo madzi, mumapezamo muli chani? Zitsa. Kumene uja kumakhala competition ya ndithu ndithu. Kutereku tikamayika nsomba mu damu, tikamapanga timati stocking, timaonesesa kuti nsomba iliyonse yayimuna tiyikire amuna akazi kaya atatu olo 4, kuti at least ithe kugawa mbewu yake. Ndekuti imenenso yapanga chitsa chokongola kwambiri imakhala kuti imeneyoyo ma genes akenso ndiyotani? Abwino kwambiri. Ndekuti nsomba zanu zimakhala za quality. Zitsatu zimenezi, nsomba imanyamula dothi ndi kukamwa, nde imakumba ndikumapitisa pambali mmene imapangira katapira, chikatapira choti kukumba kuyika pambali, kukumba kuyika pambali, mpaka na imapanga circle bwinobwino. Palinso nsomba zina ngati mu ocean zimatha kupanga circle ija koma ndikuyipanga ti maluwa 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 maluwa, dothi lokhalokhalo, koma imayigwiritsa ntchito kukamwa ndi ma fins ake, just to attract zazikazi. Poyamba paja ndinazatchula kuti timagwira ntchito ndi a GIZ amene abweresa ukadaulo wina umene akuyuza fish trap. Fish trap iyi ili ndi an improved version ya mono imene makolo athu akhala akugwiritsa ntchito. Anaona kuti pamene tikalowa mu pond muja, tanena kuti muli zitsa, tikamayendetsa moneti imakumba zitsa zija ndikusokoneza zonse zija zoyitana zazimuna zitane zazikazi, olo mwina zinayikira mazira, ndoti mubalalisa mazira onse aja. Komanso mukamapondaponda anthu amene akuyendetsa neti aja, mumabalalitsa zitsa zija. So iyi ya njira ya fish trap imene yabwera ndi ya GIZ ndi imene ikutithandiza kuteteza zitsa zija kuti ifeyo nsomba zathu zithe kubereka momasuka ndipo ana aja tisawasokoneze. Nde ulangizi umene tatengako kwa GIZ ndikunena kuti mwalo mwa maneti amene timalangiza kale, panopa tilowere njira iyiyi imene tikuti sustainable, yogwiritsa ntchito chani? Ma fish trap, kuti titeteze zitsa zathu zija kuti nazonso nsomba zipeze mpata woti ziyikire bwinobwino ndipo ana awonso akule ino kuti mulimi apeze phindu. Mayi Nyirenda ndi mmodzi mwa amayi ochepa chabe amene ali pa mtima penipeni pa ukachenjede ndi kafukufuku wa ulimi wa nsomba mdziko muno. Iwowa akulimbikitsa amayi kutenga nawo mbali pa kafukufuku komanso ulimi wa mtunduwu, ponena kuti pali zinthu zambiri zosangalatsa zokhudza khalidwe la nsomba zimene azipeza kudzera mu kafukufuku. Sector yathuyi simuli amayi ambiri. Tikayang'ana mu organogram ya fisheries, kumtundaku tili ndi amayi amodzi amene ali deputy director. Nde mukamatsika uku, mwina kuli azimayi atatu olo ngati si 4 amene ali maudindoko akuluakulu. Enawo ndingonena kuti mu fisheries sector yonse 80% ndi azibambo, enawo ndi azimayi. Nde ineyo Chimakhala chinthu chonyadisa kuti I am one of the pioneers amene ndimatha kuyima nawo in a man dominated field and inenso ndikupanga nawo contribute. So I would urge atsikana kunjako kuti osamaopa ma sciences. Iyi ndi field yokoma kwambiri. Mukandiona ine ndimasangalala kwambiri because I am here working ndi zinthu zamoyo and science ija ndikuyigwiradi daily ndi daily. Kwa ine ndi chinthu chosangalatsa kwambiri. Poyambapo ndinkayiopa ineyo science, komano kuyima lerolo nditha kuphunzitsa olo wina aliyense. Nde ndikuwauza atsikana kunjako olo azimayi anzanga amene ali interested kuti tapangani venture into scientific areas like fish farming or whatever science oriented area ngati veterinary and medical. Ndi zinthu zonyadisa kwambiri so that kuti nafenso azimayi tithe kuwala on a global stand, ndikutha kumapikisanaso ndi azinzathu aamunawo. Kwacha kwacha kwayela kwacha kwacha kwayela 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 kwacha kwacha kwayela kwacha kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela. Aye, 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 aye. Aye, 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 aye. Amai, tiye tikaona ngwazi. Amai, tiye tikaona ngwazi. Azibambo, tiye tikaona ngwazi. Tsopano vuto lina limene alimi a nsomba akukumana nalo ndi kusowekera kwa chakudya cha nsomba. Komabe malo a National Aquaculture Center mboma la Zomba komanso mu mzinda wa Mzuzu akuchitapo kanthu pofuna kuti vuto limeneli litheretu. Nkhani ya chakudya mu ulimi wa nsomba komanso ulimi uliwonse olo wa ziweto ndiyovutirapo, chifukwa mukamakamba production mupeza kuti 70, 60 to 70% of the production total cost imakhala chakudya. Nde kumalawi kwathu kunoko, as part of Department of Fisheries ya kudzera mu ma research centers ngati National Aquaculture Center, tima tili pakafukufuku wopanga chakudya chathu. Ifeyo ku National Aquaculture Center tinapanga ndithu formula yathu ya chakudya chathu yomwe timadyetsera ndithu nsomba zathu, komano sinapangidwe certify. So pamene tikupanga kafukufuku kuti tipange proof kuti chakudya chathu cha nsomba chomwe tikupanga kunocho chitha kupanga improve ulimi wa kunoko, kuti so tipange compete pa market ndi anzathu aku Zambia amene akubweretsa chakudya chawo, ifeyo tidakapanga kafukufukuyo. Koma kuthekerako tili nako. Ngati National Aquaculture Center ili ndi kuthekera kwa kupanga produce 3 tons of feed in a day. Komanso ku Mzuzu kuli Mzuzu Aquaculture Center imenenso ili ndi chigayo imenenso ili ndi kuthekera kopanga 2 tons in a day. So mukaona ma stations awiriwa, titati feed yathu, formula yathu ayipanga certify, nafenso titha kutulutsa feed yathu ndi kumapanga compete ndi anzathu aku Zambia. That by competing ndoti tapanga increase competition pa market, ndoti mitengonso nayonso they will reduce kuti azipanga attract chani anthu ogula. Nde pamenepopo tidakali pakafukufuku. Tungopempha amene Ma partners amene akutimvera tsiku la lino, kuti if they can come in to support us in kupanga advance feed yathuyi, kuti nafenso tiyipange certify, tiyike pansika, alimi athu azitha kupanga access feed yotchipirako, komanso azipanga access dziko lonse. Fwa iyi ya Zambiayi, ngakhale ili pansika, komano it's in ma places owerengeka, sikonse komwe imapezeka ayi. Ndiye titati nafenso yathuyi, ndatchula za ku Mzuzu, they have the capacity. Kuno ku Zomba tili ndi capacity. Ndiye titati ku Mzuzu ndoti azipanga distribute ku north, ifeyo ndoti titha kumapanga distribute kunoko pa center, ndikumathandizana ku Mzuzu ndi akuti akuno, ndoti wina aliyense mulimi azitha kupanga access chani, chakudya cha nsomba chomwe chili chofunikira kwambiri tikamakamba za ulimi wa nsomba. Kupatula phindu la ndalama limene mlimi amalipeza kudzera mu ulimi wa nsomba, ulimi umenewu ulinso ndi kuthekera kopititsa patsogolo umoyo wa thanzi wa nzika za dziko lino. Tsopano m'malo ongokhalawo ngati sitibzalamo mitengo, tatiyeni tifunse alangizi kuti atithandize za mmene tingakumbire madamu kuti tiyambepo ulimi wa nsomba ndi kuchita bwino pachuma.